Enough killing. I'm just getting started. You want Jerry to be next? Come to the penthouse. Let's chat. Ins Penthouse. Schaue mer doch mal. Where is Jerry? Close. He tells me you're here for Billy and Tico. That's right. And that you'd walk through hell to get them. That right too? Welcome to hell. Нам нужны свежие силы! Ситуация критическая! Wir werden schon erwartet, das ist gut. Wo ist denn der hergekommen? Вызывайте подмогу! Bullets in his face! So. Da haben wir ein Medikit. He sounds tired. Выманите его! Оставаться на нём! Найти огневой рубеж. I have something interesting to show you, my friend. Oh, die ist auch noch. Сосредоточить огонь! Нужна подмога! Ah, immer besser wird's. Подавить! So, jetzt ist er Ruhe. Ach, noch einer. I see him. Кто на прицеле? Нужно найти цель. Получили приказ, выполняйте. He's tracking the base. Take him out. What's he hiding behind? Keep him off this second floor. Damn it! What do I have to do to make you die? So, do omme in den Aufzug. Genau. Gehn mer mol do omme. Medikit. Oh weia. Call that hell? It is just warming up. Des schaut net gut aus. You don't even have jurisdiction here. Taking over Hong Kong, cop. Yet you can duck, but you can't hide. Chicago is our turf, cop. Oh weia, ich kenn mich gar nimmer aus. Fine like a toothpick. Hau bloß ab. Wir brauchen Munition.